Vuei, bonjorn Jean-Marc e vos, auditors fidèls de La Lenga d'aquí. Per encuei, chausissèro lo mot faula. La faula, en francés, es la fable. Lo grèc Esòpe auriá la paternitat d'aqueste genre literari en escrivent las prumièras fa 2700 ans. Puei, ben segur, lo francés Jean de La Fontaine foguèc un mèstre dau genre au sègle XVIIen. En occitan aupenc, Jean-Noë Guérin, un praire queirassenc, e Antoine-Auguste Thouars, autor ambrunés, faguèron quauques traduccions. Lo Rainard e lo Cuòrb, per Thouars, dins son libre Quand me breçavon, e Guérin, sos lo pseudonime de Jean Bourbon de la Bellière, qu'escrivèc La Langosta e la Fremís, e pereu Lo Cuòrb e lo Rainard dins son obratge Libre en patoès d'Agulhas. A la revista!